chroeso i bodlediad Clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Ble bynnag ych chi'n gwrando arno ni heddi, croeso cynnes iawn i chi a diolch yn fawr iawn i chi am gefnogi'r mudiad. Wel, pwy fydd gyda ni yma heddi i wrando arno? Cariwch mlaen i wrando ac fe gawn ni glywed yn fuan. Rydw i'n un o dîm sy'n falch i weithio i NFU Cymru, sefydliad sydd wedi bod yn cefnogi ffermwyr ers 1918. Drwy'n gwaith cynrychioli, ein cyngor ac arweiniad, neu'n gwasanaethau sylweddol, rydym yn sicrhau diwydiant mwy cynhyrchiol a phroffidiol hi'n aelodau. Wedi wredeg gan ffermwyr i ffermwyr, rydym wedi bod yma i chi am 110 o flynyddoedd. A gyda mwy o aelodau yn ymuno bob dydd, byddwn ni yma i chi dros y 110 nesaf hefyd. I ddod yn aelod neu ddysgu mwy, chwiliwch am NFU Cymru. Felly, croeso i ti Alaw. Diolch am ymuno efo fi. Ac yn gyntaf, gaid y longyfarch yn enfawr ar ddod yn aelod iau i Geredigion, i Gymru ac erbyn hyn yn genedlaethol. Felly, llwyddiant gwych. Felly, ar gyfer y rheini sydd ddim yn dy adnabod di, beth yw'r stori di gyda'r mudiad hyd yn hyn? Wel, diolch yn fawr i ti am y croeso. Dwi'n aelod o glwb ffermwyr ifanc Felin Fach ac eleni rwy wedi bod yn ffodus iawn o gael fy ethol yn aelod iau Ceredigion, Cymru a Chenedlaethol fel y sonies di. Rwy'n aelod o glwb ffermwyr ifanc ac eleni rwy'n ni yn ohebydd y wasg ar gyfer y clwb ac o ran lyfr sirol hefyd, rwy'n ni'n ffodus iawn o gael fy ethol yn gadeirydd y fforwm ieuenctid eleni. Felly, o ti'n sôn fyna nawr bod dy fod yn gadeirydd y fforwm ieuenctid. Beth y ti'n meddwl o rôl y fforwm ieuenctid a hynny ar lefel sirol a hefyd ar lefel Cymru? Wel, yn sicr, dwi'n teimlo fod y fforwm ieuenctid yn rhywbeth pwysig i ni yn y mudiad oherwydd mae'n bwyllgor sydd yn sicrhau fod ni fel y to ifanc o fewn y mudiad yn cael y cyfle hynny i cheisio ein barn oherwydd wedi'r cyfan ni'r ifanc yw dyfodol y mudiad ac mae'n bwysig i fod ni yn cael ein llais o fewn y mudiad. Felly, beth nath dy ysgogi di i ymgeisio am yr aelod iau ar lefel Ceredigion yn gyntaf, te? Wel, yn sicr, dwi'n teimlo o ran fod yn lysgynhades i'r mudiad mwy na dim, fod yn gynrychiolaeth o'r mudiad sydd yn sicr wedi rhoi gymaint i fi fel unigolyn. Dwi wedi cael y cyfle i fanteisio ar nifer o gyfleoedd a hefyd gweithgareddau o fewn y mudiad sydd wedi fy llunio i fel person mwy na dim. Ac felly, fel aelod iau, rwy'n eisiau rhoi nôl i'r mudiad am hynny. A hefyd, ar lefel Ceredigion, maen nhw'n sôn o ran y fforwm ieuenctid. Rwy'n ni fel aelod iau eisiau cymryd rôl blaenllaw mewn ceisio hybu'r fforwm ieuenctid gyda ni ar lefel Ceredigion a hefyd Cymru wrth gwrs. A nawr, dy fod i'n ddeunaw mlwydd ddod, mae yna gyfnod newydd o flaen yn dy fywyd i nawr. Wyt ti'n mynd mlaen i'r brifysgol yn mis Medi. Wyt ti'n meddwl bydde ti dal yn cadw mewn cysylltiad gyda'r mudiad, ond pa fath o gwrs a math o gyrfa bydde ti moyn mynd mlaen nawr ar ôl studio yn y brifysgol? Do, fi sy'n ffodus iawn o gael fy nerbyn i astudio yn Prifysgol Caerdydd ar gyfer mis Medi, ar gyfer y cwrs Cymraeg a Newyddiaduredd, ac felly rwy'n sicr yn edrych mlaen at mis Medi. Wel, i fod yn onest, dwi ddim yn siŵr iawn yr hyn rwy'n am i'w wneud o ran gyrfa yn y dyfodol agos, ond dwi'n siŵr byddai'n mwynhau'r cwrs yng Nghaerdydd a gobeithio dilyn y trywydd hynny o ran Cymraeg a Newyddiaduredd. Wyt ti'n teimlo fod y sgiliau ti wedi magu o fod yn aelod o'r mudiad wedi dy helpu di nawr i lunio ffurflen gais ar gyfer UCAS a hefyd dy helpu di ar gyfer byw bywyd fel myfyrwraig a symud mewn ffordd i'r ddinas? Ie, yn sicr. Fi wedi newid byd arna i wrth adael y cefn gwlad fan hyn yn Ceredigion a wrth gwrs mentro i'r ddinas, ond rwy'n teimlo fod yn aelod o'r mudiad yn sicr wedi helpu fi o ran geisio, fel ti'n sôn, i'r brifysgol, oherwydd fel ffurflen UCAS, mae'n bwysig bod chi yn llunio'ch hunain fel person, a dwi'n meddwl ffodus iawn i
manteisio ar nifer o gystadlaethau o ran o tu fewn i'r mudiad a wedi manteisio ar nifer o sgiliau yn anghreidiol megis cyfarthrebu, arwen, trefnu fy hun a'r hyn o hyder. Ac felly yn sicr mae'r holl gystadlaethau a'r profiadau dwi wedi cael o fewn y mudiad yn sicr wedi helpu fi gyda'r brifysgol. Yn ogystal, dwi'n ddyledus iawn i'r mudiad am yr holl gyfleoedd hynny, achos dwi hefyd wedi cael dwy ysgloriaeth yn y brifysgol i astudio blwyddyn nesaf. Wel nawr gan dy fod yn sôn am y brifysgol, beth am troi nôl at y mudiad a beth yw dy hoff gystadleuaeth hyd yn hyn o fewn y mudiad? Wel, dwi'n mwynhau cystadlu mewn trawstoriad eang o gystadlaethau, mae'n rhai dweud, yn wedig felly adeg yr Eisteddfod a hefyd y rali. A fi sy'n ffodus iawn, i fod yn onest, gyda'r rali yn ddiweddar wrth ennill gystadleuaeth gwisgo fyny, a felly sy'n mlaen wedyn i gystadlu yn y sioe frenhinol, a dyna'r tro cyntaf, i fod yn onest, i mi gystadlu ar lefel hynny, felly oedd hynny'n gyffroes iawn. Felly dyna'r ddau gystadleuaeth mae hynny'n dweud yn bersonol dwi'n fwynhau, ond dwi hefyd yn hoff iawn gystadlu'n flynyddol gyda'r siarad gyhoeddus. Felly o'n i ddim yn fan o'r gystadleuaeth felly ym mlwyddyn 7, ym mlwyddyn cyntaf, ond dwi yn ddiolchgar iawn fy mod i wedi bod yr arweinyddion wedi fysgogi i gystadlu oherwydd dwi'n sicr yn ddyledus iawn am yr holl sgiliau dwi wedi manteisio o'r gystadleuaeth hynny. A teith nawr yn aelod ifanc gyda nifer fawr o flynyddoedd ar ôl fel aelod yr mudiad. Os yna gystadleuaeth, fydde ti'n licio cystadlu neu mewn ffordd yn tico bant yr gystadleuaethau ti heb gystadlu yndo? Wel, yn sicr, fel clwb amaethyddol, dwi heb cymryd y siawns hynny eto i gystadlu yn y barnu stoc, a dwi'n sicr eisiau cyflawni hynny cyn fenni fy nghyfnod fel aelod. Ond fel ti dweud, mae yna ddigon amser yn hynny, felly ar ôl fy nghyfnod yn y coleg, dyna le fi'n mynd nesaf at y barnu stoc. A fel ti'n gweud, y barnu stoc, ond mewn ffordd, falle taw mudiad falle amaethyddol sy'n gefndir i mudiad y ffermwyr ifanc, a tithe heb falle cymryd rhan yn y barnu stoc, wyt ti'n teimlo bod pwyslais ar y barnu stoc, neu bod rhaid i ti wneud barnu stoc, neu mae dati'r rhyddid yna fel sydd yn wahanol i falle sefydliadau eraill yng Nghymru? Dwi'n teimlo, fod ni yn fudiad amaethyddol, yn mudiad amaethyddol cryf i fod yn onest, a mae hynny'n gret bod ni'n cadw at y traddodiad hynny a cadw'r amaethyddiaeth yn gryf o fewn i mudiad. Mae yna hefyd groeso i unigolion sydd ddim yn dod o gefndir amaethyddol fel fi fy hun, a felly mae'n bwysig bod ni'n torri ffwrdd y stereotype hynny, bod yna wrth gwrs groeso i bawb i fod yn aelod o'r mudiad, a dyna beth sy'n gret yn y mudiad, ond dwi hefyd yn teimlo fod yn holl bwysig fod ni'n cadw yr ochr amaethyddol yma fel cystadlaethau'r barnu stoc yn rhan annatod ac yn rhan pwysig o'n mudiad ni oherwydd wedi'r cyfan mudiad amaethyddol i ni fel clwb ffermwyr ifanc. A wedyn, fel merch o gefen gwlad, tu allan i'r mudiad, beth yw dy ddiddordebau, beth sydd yn ysgogi ti gymeryd rhan ynddo, oni bai am y mudiad? Wel, dwi'n aelod prysur iawn o'r mudiad, fel ti'n sôn, ond dwi hefyd yn mwynhau chwarae hoci, mynychu'r gampfa, ac wrth gwrs jyst cymdeithasu gyda ffrindiau, a hefyd o ran y gymdeithas, ni'n gymdeithas gwledig iawn yma yn Felin Fach, ac mae'n braf iawn fod yn rhan o hynny. Wel, gai dy longyfarch ti ar dy lwyddiant ysgubol yma'n cipio'r 3 teitl a mwynhad y flwyddyn, ond hefyd pob hwyl i ti nawr ym mis Medi a mwynhad y 2 flynedd lawr yn y ddinas yng Nghaerdydd. Diolch yn fawr ti, Alaw. Diolch. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando ar bodlediad Clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Gobeithio newch chi ymuno gyda ni ar gyfer yr un nesaf eto. Cofiwch dan ysgrifio ar gyfer hwnnw. Tan y tro nesaf, hwyl fawr.